jirpi jirpo lapen mena khei kachinghon arat atum an aphan neli pini angko puthot along live kevang nangkok the lapulo. Pini apor social media along kachethang phlup, mane Karbi Anglong kachethang phlup, isi pini kini pudamdet me, ning oi mate ning duk arni pu pudamdet me. Kopi apot ma ning oi ning duk pu itum kepudam nangkok athe ke lahenlo. Pini apor ilitum khei reng nangji, khei jokva nangji, khei rengdok reng nangji, lapen khei kesung pen jok nangji pu kamatha abangphu aphan pini apor itum Karbi akhei athengno mate Inglongso arat akhei athengno alangliphan phak chainong mate bi aphan kepon asonthotsi alangliphan ari along kokpon hetsi itum athengno ekok piponlo mate ne epon pilo. Ilitum pini apor neli kachetheklong pen itum ning duk pame mate mekkri kloprup. Pini alangli mena seme labangso alangliphan epon un ahut alangli seme amek kloprup asonsi theklonglo. Lake alangli pi apotsi pini alangli bangson phatek dam nangkoklo ma, lake abangphutin tame chini nangji. Athe alangli ke amena pok reng nangji, lapen ne reng nangji, ne hem isi reng nangji pu kamatha abangphu kali. Alangli ke ne mena khei, ne Inglongso akhei reng nangji, kesung pen jok nangji, konaso nangkachenek along pen jok nangji pu kamatha abangphu. Labangso kamatha ajoksi penang an atum akelang un-e ajoksi pini apor itum Inglongso aphan keraikom abangphu aphan lapuson kechenek pilo. Lapuson kechenek pi ajok ilitum ning duklo. Lapen ning oipik anlo. Lapuson itum mena Karbi Anglong, itum adim along pensi lapuson keklang pulote, itum kaprek adim kedodunji ke itum puson kesung dopo. Lapuson jongsi itum aphan pechenek longbomlo pulote, abangphutin seme itum non apor ke itum party chipupedet nangji. Itum aphan Karbi akhei rengdok rengni nangkarjap pithe abangphu aphan itum cherap chetodun nangji. Itum khei ning isi do pen, itum aparty chelangle pen alangliphan kepejokji aphan itum bor-idun nangji. Lasi komat abangphu si alangliphan lapuson keklem ma, lake abangphutin ta chini ta thekpo. Bonseme la keklemdet abangke ilitum mo Karbi akhei seme mo mo alangliphan diya jedet nangji. Kopi apotlo ma pulote itum khei asongjapo aphan lapuson kevi pivi ke itum ning oi lapen ning dukpik hengja. Lason kevi pipedet nangji apotlo. Alangli ke amena aphan kachematha aphan kali. Alangli ke party aphan kachematha aphan kali alangli ke. Ne APHLC party hai nangji, reng nangji pu aphan kali. Alangli ke khei reng nangji pu akamatha pen. Lapuson abangphu aphan jongsi pini lason kechenek pi pulote ilitum along nanglitum aning arlo kopisi nanglitum dolang. Lapuson asongjapo aphan jongsi itum aphan eber pibom pulote komatsi itum aphan karjap pi abang dolang ma, komatsi itum aphan kachesong pi abang dolang ma. Lapuson kachesong pi aphan jongsi nangchenek pibom lapen nangber pibom pulote itum konatsi mo nangphi kedodun ma. Itum along kesung la-an si dopo. Pini apor lapuson khei asongjapo aphan nangkeber pithip ke konaso ke itum aphan kangnek un choilokpo. Ilitum abangphutin ta chini nangji. Alangtum nangkangnek un choilokpo itum aphan kachesong abangphu aphan jongsi nangber pibom pulote, la-an si alangtum dim klong keme longlokpo. Lasi penang an atum kipu lason do. Sixth Schedule, alang ke Sixth Schedule ajoine pensi chesong. Sixth Schedule ke bi-ong pusi penang an atum pulo. Bonseme aphrangsi bi-ong pusitame nang Sixth Schedule akam mate kengkam pachejor longtha. Sixth Schedule aron ateng pen aphrangsi paklem longtha. Kopisi plangji ma. Sixth Schedule aron ateng pen itum klem long pulote akebi ma kethe ma dak chinitakpo. Bonseme non ke itum bi-ong pu kepu bom bonta labangso Sixth Schedule aron ateng pen itum along klem ponpe. Laso keklem ponpe ajoine si pini apor itum athengno lapuson aphatek nangbeng piponlo. Bi phak kepon asonthotsi alangliphan seme nangpon piponlo. Lake pi apotlo ma, ilitum along mena ajikong avedet apotlo. Sixth Schedule along pulote ilitum si charjap longji. Ilitum si chepahemphu longji. Non ke police ministry pen lok bang si nangkachenek pon. Bang ning la-an si nangkachenek pon theme bang aso atum ke aning arongpo. Lapen itum matha dap pame nangji. Matha parsi pame nangji. Itum non ke party alam chiho nangne, chipu nangne. Khei ajok itum khei isi ning isi do nangji alangliphan kapejok nangji aphan. Lasi abangphutin seme nanglitum matha hor pontha. Abangphutin seme labangso kachesong nanglitum amede mate peklang pontha. Alangliphan kapejok daprangji aphan. Alangli jok dapranglo pute itum puthot khei kesung along alangli ako nangkarjap thu longji aphan. Itum Arnam along seme alangliphan ahirjume hangpi nangji kejok daprangji aphan. Abangphutin seme choningrilo. Pini ne nanglitum along labangso live kevang ale ke lahenlo. Alangliphan puthot kejokji aphan itum abangphutin seme ahirjume le hangpon lonang. Neli seme ning duk parpiklo labangso video kethek pen, kethek longlok ajok. Isi ning oilo, alangli seme amekkri klonanglo. Lake itum ajok, itum ajoklo. Itum Karbi akhei ajoksi alangli mekkri klonanglo. Itum jok nangji, Karbi akhei itum jok nangji pu ajoksi kamatha apotsi alangli pini si amekkri bu nanglo. Lapen alangli phatek along dam nanglo, lapen areng so nanglo. Lake kaprek aphan kali, itum mena Karbi akhei jok nangji pu kamatha abangphu aphansi lapuson VP lo. Lasi abangphutin seme nanglitum un-an pen social media along mena chipost pontha, mena chipaklang pontha, itum Karbi akhei itum ning isi kedo pen lapuson kachesong pon thekji aphan. La-an helo, nanglitum seme bor-i pontha lapen Arnam ahirjume nanglitum hangpiduntha, alangliphan kepajok daprangji aphan. Chorolo.